Kitaphanemiz bu yıllar içinde büyükten-büyük iş yaptı ve yapa. 500, 600 kitaplarından başlap, şimdi endi 70 biñ keçken fondumız bar. Olarnıñ içinde yekâne, bir yerde olmağan kitaplarımıznı da saqlaymız. Arhiv bölügimiz çalışa. Balaçıqlarğa o qadar güzel kitaplar, yaş talebeler de keleler, bizim büyükten-büyük professorlar da keleler. Mına başqa kitaphaneler bazıda aytalar, vay, oqucımıznı coydıq, çünki internet vastaları çalışa bile, amma biz özümizniñ oqucımıznı coymadıq.